ยบมาไหมน้าหลองก็ยังไม่มารู้จักเวลาดีเลย์ตลอดสลันขัดได้อยู่อ้าวมาแล้วนี่ไม่ทันแล้ว So warm-heartedly welcome everyone to the dedication ceremony in memory for Dona Hapugoda, who has passed away on the 3rd of September 2013 at Wat Pratamagaya, London. So first of all, before we start the ceremony, may I invite Mr. Piyasiri Hapugoda to light up the candle incense stick in front of the Buddha statue and also in front of the image of the deceased one. May you please. Mr. Piyasiri, may I invite you? Yes, over there, just as we practice, yes. And then in front of the image, may I invite everyone to pay homage to the Lord Buddha by bowing 3 times. Bow, bow, bow. May everyone pay respect to the monastic community by bowing 3 times. Bow, bow, bow. May everyone recite the verse to pay homage to the triple gems together. Arahang Samma Sambuddho Bhagava Buddhaṃ Bhagavantaṃ Abhivademi. Bow. Sawakhato Bhagavata Dhammo Dhammang Namasami. Bow. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Saṅghang Namami. Bow. And now we will request for the 5 precepts from the senior member of the monastic community. According to the wise, keeping the precepts is a precursor, the foundation, and the origin of all goodness.
It is chief amongst the virtues. Keeping one's precept pure protects one from succumbing to all evil behavior, brings joyfulness of mind, and is the harbor from which one can set sail upon the birth and day toward nirvana. Thus, without further ado, all listeners are now invited to recite the verses for the request of the 5 precepts all together. มะยังพันเตวิสุงราคณัฏฐายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยามปิมะยังพันเตวิสุงราคณัฏฐายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยามปิมะยังพันเตวิสุงราคณัฏฐายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสารนังกัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสารนังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมภิพุทธังสารนังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมภิธัมมังสารนังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมภิสังฆังสารนังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตาทิยัมภิพุทธังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตาทิยัมภิธัมมังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตาทิยัมภิสังฆังสารนังกัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสารณะกัมมันหังนิธิทัง อามะพันเต ปานหาธิปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กามเหสุมิชาชาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัจจพมาดาฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยังติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติทัสมาสีลังวิโสทะเย Sadhu. Please bow 3 times to express our intention to uphold the precepts. Bow. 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 And next, it is a session of the dedication ceremony. The monastic community will chant the script of Dhamma Niyama Sutta as to dedicate merit to our deceased beloved ones
especially for Miss Donna Hapugoda. วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายะธรรมนิยามสุตตังพรูธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาศายะธรรมนิยามสุตตังพรูธมังคลังวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรคะวินาศายะธรรมนิยามสุตตังพรูธมังคลังนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังกัจฉามิดุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิดุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิยะถาปิเสลาวิปุลานานาจะปาปตาสมันตาอนุปาริยยุมีโปเตตาจตุติสาเอวังชราจมาจุจะอธิวาตันติปานิโนกาทิเยรามเนเวเสสุเทจันตาลปุกุเสนากิจิมาริวาเจติสาปเมวาปิมาทัตินาคาอัตถินังภูมินรัตถานังนปาติยาจัจจาปิมันตโยเทนะสัพพาเชตุทะเนนวาตาสมาหิปันทิโตโพโสสัมปัสสังอาตมาตโนปุถเทธัมเมจะสังเขจะพีโรสัทธังนิเวสเยโยธัมมจาริกายเยนวาจาโยตเกตสาอิเทวนันตสังสันติเปจะสังเคปโมยตติยาสาตถาคเตอาจลาสุปฏิทิตาสีลัญจยาสกัลยานาอริยกันตังปะสังสิตังสังเคปัสสะโตยะสัตติอุจุปุถทันอาสนังอันหามิโตติตังอาภูอโมกันตาสชีวิตังทัสมาสัตตังจะสีลัญจะปัสสะธรรมทัสสนังอนุยุญเจตเมธาวิสารังพุทธานาสาสนังติยังเวนิพพานายานาสัจจานังปุเพปวัตตเตตัสเสวิสายิภาวุตายายังธรรมนิยามตาอนิจจตาทุกขตาจะสัพเพสังจะอนันตตตาตัสสะปะกาสกังสุตตังยังสัมพุทเทนะภาสิตังสาธุนังญาณจาเรนะยะถาพุทเทนะเทสิตังโยนิโสปฏิยัตถังตังสุตังตังภ
นามาเส เอวเมสุขังเอกังสมัยยังภควาทาวาติยังวิหารติเจตวันเนอนาถปิณฑิกาสหารามิตาตระโคภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติปตันเตติภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตตะโวจาอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญเปติปัจจเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิวัชติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธัมมาทิตตาธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนัตตาติตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสัมเมติอภิสัมพุจิตวาอภิสัมเมตวาอาจิกติเตเสติปัญญเปติปัฏฐเปติวิวรติวิปัจจติอุตตานิกโรติสัพเพธัมมาอนัตตาติอิธัมโวจะภควาอาตมนาเตปิปุภควโตอาสิตังอภินันทุนติสัพเพสังขาราอนิจจติยตาปัญญายปัสสติอัตถนิพินทติทุกขเอสมัคโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยตาปัญญายปัสสติอัตถนิพินทติทุกขเอสมัคโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยตาปัญญายปัสสติอัตถนิพินทติทุกขเอสมัคโควิสุทธิยาอาภคาเตมนุเสสุเยชนาปารกามิโนอัฏฐายังอิตราปัจจาติระเมวานุภาวติเยจักโขสัมมตาคาเตธัมเมธัมมานุวาติโนเตชนาปารเมสันติมัจจุรายุสุตุตรังกันหังธัมมังวิปปหายสุกังภาเวตปันติโตโอกาอโนกัมมะกัมมวิเวเกยตาตุระมังอัตราทิยันติชายปิตวากาเมอกินจโนปริโยทัตตายะอัตตานังจิตตาเลเสหิปันติโตเยสังสัมโพธิยังเกสุสัมมาจิตตังสุภาวิตังอาทานปฏินิสาเคอนุปาทายเยรตากีนาสวะชุติมันโตเตโลเกปรินิพุทธาติอาวิชชาปัจจยสังขาราสังขา
รปัจจยาวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปัจจยาสลายตนะสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนะสุภายาสาสัมภวันติเอวเมตตาสเกวลาสสุขคันธาสสันตโยโหติอวิชชายตเววะอเสสวิรากนิโรธสังขารานิโรธสังขารานิโรธวิญญาณนิโรธวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรธนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรธสลายตนะนิโรธาปัสสนิโรธปัสสนิโรธาเวทนานิโรธเวทนานิโรธาตัณหานิโรธตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรธอุปาทานนิโรธาภาวนิโรธภาวนิโรธาชาตินิโรธชาตินิโรธาชรามรณังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุภายาสานิโยชันติเอวเมตตาสเกวลาสตุขคันธาสนิโรธโหติยะถาหเวปาตุปวันทิธัมมาอาตาปิโนจายโตปรามณะสะอัตตาสกังคาวะปยันติสัพพามยโตปัจฉานาติสะเหตุธัมมังยะถาหเวปาตุปวันทิธัมมาอาตาปิโนจายโตปรามณะสะอัตตาสกังคาวะปยันติสัพพายโตขยังปัจจยายังอเวทิยถาหเวปาตุปวันติธัมมาอาตาปิโนจายโตปรามณะสวิทูปยังติทติมะเรเสนังสุโรวะโอภาสยันติลักขันติอธิทังยันวากัมมายนะปฏิยังเคอนาคตังยะตัยตังปะหีนันตังอาปัตตังจะอนาคตังปัจจุบันนันจะโยธัมมังตาตตาทวิปัสสติอสังหิรังอสังโฆปังตังวิธามารุหะเยอัจเชวะกิจจมันตาปังโกชัญญามารณังสุเวนะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมาจุนาเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมัตตังทิตังตังเวภะเทกรัตโตติสันโตอาจิกขเตมุนีติภวตุตาปมังกลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเต And next, may I invite all representatives to offer robes to the monastic community at this moment. May I invite Mr. Piyasiri Hapigoda, Gesh Doyle, Harriet Doyle, Jessica Aspen Hapigoda,
Mr. Liam Doyle, Dan Johnson, Emily Savabe, and Patra Gunapala to offer the robes to the monk at this moment. By holding the rope, you're holding the rope in the vertical line, in the vertical direction. Right. Okay, you're holding in vertical pattern, in vertical direction, and places in the vertical direction. This one can be later. So monks will now reflect on the rope before claiming the rope. If you'd like to put your hands together in a gesture of prayer. อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโนอุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข Next session, we will recite a verses to offer midday meal to the monastic community. Generosity is the mark of the wise man. The discerning will choose the right time and the very place of robes and basic needs to offer to those monks who lead a celibate life, because monks who lead celibate life are an excellent field of merit, which yields the very highest merit for the giver. By offering food to monks, it is said that you offer 5 qualities of life, including long life, good complexion, good health, strength, and wisdom. Thus, one who gives will receive these qualities of life in return. Merit alone can be our refuge. Therefore, without further ado, all listeners are invited to repeat after the congregation representative the verses for the 4 necessities offering altogether. And today, our representative to offer the 4 necessity to the monastic community is Mr. Piyasiri Hapugoda, who recite the verses in English and in Pali and English language. อันธรรมยังพุทธสสะภะคะวะโตปุพพาคณมการังกะโรมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ Please proceed, Mr. Piyasiri. Yes, in Pali first. Imani mayam pante Imani mayang pante Jatu pataya tini Jatu pacaya tini Sapalivalani Sapariwarani Bhikkhu Sankassa Bhikkhu Sanghassa Onachayama Ono Chayama Sadhuno Pante Sadhuno Pante Bhikkhu Sangho Bhikkhu Sangho Imani Jatu
อิมานิ ปัจจยาทีนี จตุจยาทีนิ สัพพริวาลานี สัปปริวารานิ ปฏิกันหาดู ปฏิคันหาตุ อมหากัง อัมหากัง ตักราตัง ทีฆรตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ นิพพานายะจา นิพพานายะจะ On this occasion, On this occasion, venerable monks, we seek your permission seek your permission to offer the four necessities to offer the four to the necessities monastic community to the monastic community together with its associated gifts. together with its associated gifts. May the monastic community May the monastic community receive the four necessities receive the four necessities and these gifts from us and these gifts from us for the everlasting benefit, for our everlasting benefit, happiness, and happiness, attainment of nirvana. and attainment of nirvana. สาธุ And next, our representative to request to offer the midday meal to the monastic community is Kalayanamit Jairak Shamalis, reciting the verses in Bali and Thai language. อิมานิมะยังพันเต อิมานิมะยังพันเต พัตตานิ พัตตานิ สัปริวารานิ สาปริวารานิ ภิกขุสังคสะ ภิกขุสังคสะ โอโนชยามะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ภิกขุสังโฆ อิมานิ อิมานิ พัตตานิ พัตตานิ สัปริวารานิ สาปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง อัมหากัง ทีฆารตัง ทีฆรตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ นิพพานายะจะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ จงรับ ภัตตาหาร ภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ ตลอดกาลและนานเทิน สาธุ At this moment, may I invite all the representatives to offer the requisites to the venerable monks. May I invite everyone to offer the requisites to the monks at this moment. Sadhu. ไปสิ่งนี้พิเศษ Sadhu, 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 sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu.
At this moment, the monastic community will give us the blessings. So just before we receive our blessing today, I would like to announce the names of all the supporters for the midday meal here at Papa Dhamkai in London on this Saturday, 3rd of September 2022. So all of our supporters, in the name of the root teachers of the Dhammakai tradition, whether it be the great abbot of Wat Pak Nam, Pasicharan, Pramongkon Tepani, the Venerable Dhammajiyo, and the Venerable Tatachivo, and the Master Nun Kunyai Maharatana Upasika Jankonok Yung, together with Pia Siri Hapagoda, Gosh Doyle, Harriet Doyle, Jessica Aspin Hapagoda, Liam Doyle, Dan Johnson, Emily Sowerby, Badra Gunapala, in the name of the late Dona Hapagoda, Rana Supana J. Monisha Musidin family, Tien Chai Chitpuchin Kun and family, Nitjat Jang, Jennifer Godwin and family, Somjit Amporn, Nataya Chempai and family, Sakasem, Anut Thai Warina Abigail, Tiratham Charan and family, together with Jet Sada Janti and family, Sompit Lindsay Gardner and family, Vichan Bunjato Dharani Wasombat and family, Chadalak Hassin family, Polada Norm Daniel Odunopil and family, Jairak Tanya Chermalich and family, Robert Madsen and family. So just before we receive our blessing today, I'd like to invite you all to close your eyes just for a few moments to recollect all the merits arising from the chanting of the Dhammaniyama Sutta and the offering of the midday meal here today at Papa Dhamkai in London. Think of a bright, clear sphere of light at the center of yourself as a place where all the merits have been gathered together. Merits arising from taking the 5 precepts, hearing the monks chanting, and the offering of supplies and requisites for the temple here today. Sometimes we tend to assume that because something happens repeatedly, it is ordinary or worthless, especially when offering the midday meal here today or dedicating merit for a loved one who has passed away. Because it's something that happens regularly, it's important for us not to take such an act of generosity for granted. In this connection, there's a record in the Samyutta Nikaya of a meeting between the Buddha and a reluctant giver called Uddaya Brahmin. When the Buddha was in residence at Savatthi, one morning he took up his robe and bowl and approached the dwelling of Brahmin Uddaya on alms round. On the first morning, Brahmin Uddaya filled the Buddha's bowl with rice without saying anything. On the second morning, it was again the same, and the Buddha received alms from Uddaya Brahmin without the Brahmin saying anything. But on the third morning, the Buddha received alms from Brahmin Uddaya, but this time the Brahmin couldn't keep his mouth shut and complained, "This pesky monk is addicted to the taste of my food and just keeps coming back again and again." In reply, the Buddha commented, "Brahmin, you have only been giving alms for 3 days, and are you already complaining? Some things in this world happen repeatedly for a good reason. For example, farmers sow the seed repeatedly. The clouds shower us with rain repeatedly. Plowmen plow the field repeatedly. Grain ripens in the fields repeatedly. Mendicants go for alms repeatedly. Benefactors give repeatedly. When the benefactors have given repeatedly, they go to heaven repeatedly. The calf goes to its mother repeatedly. The foolish do unwholesome deeds repeatedly. Consequently, they take rebirth repeatedly. Once reborn, they have to suffer death repeatedly. Once dead, they are taken to the cemetery repeatedly. But when one has obtained the path that leads to no further rebirth, having become replete in wisdom, one no longer is going to be reborn repeatedly." Hearing these words, the Brahmin Uddaya was renewed in his inspiration to support the monastic community and took refuge in the Buddha for the rest of his life.
As for us, although the cultivation of generosity or dedicating merit for loved ones of us who have passed away, such as Dona Hapagoda on this occasion, it may seem commonplace at our temple, but my hope is that today you will see that such habitual pursuit of perfections will help to protect us from all forms of suffering that are so prevalent in our lives, while adding to the strength of the good deeds that we have done to make them habitual in our lives. So for the part all of you played in organizing the ceremony today and offering the midday meal, the monastic community would like to rejoice in the merit of all joining today's ceremony. And at this time, the monastic community would like to join our hands together in a gesture of prayer as we call down the spiritual perfections of the triple gem, Buddha, Dhamma, and Sangha of the Pacceka Buddhas and Arahants in Nirvana, together with the spiritual perfections of the root teachers in the Dhammakaya tradition, whether it be the great abbot of Wat Phak Nam, Pasicharan, Lumpur Dhammachayo, Lumpur Tachiwo, the spiritual perfection of all the monks in the monastic community who have dedicated themselves to the work of Buddhism in strict accordance with the monastic code of discipline, and those of the Master Nan Kunyai Maharatana Upasika Jankonok Yung. May the spiritual perfections come together with the merits of generosity that all of you have cultivated today, together with all your past merits from your participation in the temple activities down through many years or decades that you have attended the temple, and those that you intend to cultivate further in the future. May all these spiritual perfections and merits come together as a bright, clear sphere of merit at the center of yourself that will help to protect you from all manner of misfortune, danger, suffering, and sickness in life. At the same time, may these merits act as a magnet to attract into your life all manner of good things, whether it be long life, health, success, happiness, fulfillment, good complexion, or quick-wittedness. Wherever you travel, may you have safety and protection in every place. Wherever you go, may you receive hospitality. When it comes to time for you to meditate, may you be able to easily attain peace of mind, attain the inner sphere of the Dharma, attain the body of enlightenment, and eventually to reach the wisdom of Dhammakaya. For those of you who would like to dedicate merit for loved ones, especially Dona Hapagoda today, may these merits reach these loved ones wherever they have been reborn to help ensure for them that they enjoy happiness, radiance, and ever-increasing refinement in their new life. At this time, the monks are about to give their blessing in the Pali language. For those of you who have prepared water for pouring in dedication to those loved ones who have passed away, you can pour that water during the first part of the blessing. Otherwise, put your hands together in a gesture of prayer or make your own wishes for yourself and others as you hear the Pali blessing now. Yatha varivaha purang paripurenti sakaram ewang eva ito tinang petanang upakapati ichitang pachitang tunghang kipameva samichatu sape purento sankhapa janto panaraso yatha manichoti raso yatha Vivajanta saparoeko vinasatu mate apavatvantarayo sukhiti kayuko pavasabhitiyo vivajanta saparoeko vinasatu mate apavatvantarayo sukhiti Yadita mo jayang nita sito peta
ปิโกนะมโนปฏิตุมเหหิปุญญังปตุตังอนัมหันติภวโตสาปมังคลังราคันตุสาปเทวะหาปพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเทภวตุสาปมังคลังคันตุสาปเทวตาสาปธรรมานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเทภวตุสาปมังคลังราคันตุสาปเทวตาตาปสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภวันตุเท Sadhu. May I invite everyone to recite a verse to pay homage to the triple gems all together. Arahang Samma Sambuddho Bhagava Buddhaṃ Bhagavantaṃ Abhivademi. Bow. Buddho Menato. Buddha is our refuge. Sawakhato Bhagavata Dhammo Dhammang Namasami. Dhammo Menato. Dhamma is our refuge. Supatipanno Bhagavato Sāvaka Saṅkho Saṅkhang Namami. Bow. Saṅkho Menato. Saṅkha is our refuge. May I invite everyone to pay respect to the monastic community by bowing 3 times. Bow. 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 So may all of you be blessed with happiness, success, and prosperity in life, and may the merits arising today be dedicated for the late Dona Hapugoda, that she have ever-increasing happiness, refinement, and a longevity in her new existence. Sadhu. May we all pay homage to the Lord Buddha by bowing 3 times. Bow. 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 Please rejoice in everyone's merit all together. Sadhu. At this moment, all the monastic community will stand in front of the image of the deceased one. As to dedicate merit arising from the ceremony today to Miss Dona Hapugoda. Now you can put your hands up to And now may I invite all the relatives to have the group photo all together as a memory for the ceremony today. So the gentlemen stand next to the monk, and then the ladies please stay in the front row. And then you all sit down.
So the monastic community and the staff of Patamagaya London would like to rejoice in our supporters' merit arising from dedicated merit to our deceased beloved ones, especially to Miss Donna Hapugoda and to the ceremony of the midday meal as well. So rejoice in everyone's merit. Sadhu.